اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана барал дарс ю. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайрате дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан элчано, Ӏалайхи салату вассалам, элира аьлла: «من دعا إلى هدى», милху цхьана дикачу балхана тӀенисвинарг мила валахь а, «كان له من الأجر», оцу дикачу балхана тӀенисвинчун ял ю хуьлуш, «مثل أجور من تبعه», дика болх бинчунна хуьлуш йолуш йолу ял санна ял ю хуьлуш, оцу дикачу хӀуманна тӀенисвинчунна. «لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا», оцу дика болх беш болчеран йолах хӀума а уьйшуш доцуш, церан ял вахьа йолуш йоцуш, хьуна ял хуьлуш яра аьлла. «ومن دعا إلى ضلالة», милху цхьа вочу хӀуманна тӀенисвинарг мила валахь а, «كان عليه من الإثم», и вочу хӀуманна тӀенисвинчун къа ду хуьлуш, «مثل آثام من تبعه», и вон болх бинчунна хуьлуш долуш долу къа дуй, цуьнан санна къа, и вон хӀума гайтинчунна а ду хуьлуш. «لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا». И вон болх лелош болчеран къинах хӀума а уьйшуш доцуш, церан къа вахьа долуш доцуш, хьуна а ду церан санна къа хуьлуш. رواه مسلم. Хьадисехь лууш дерг хӀун ду аьлча, масалан, аса цхьана стагана ламаз дан Ӏамадо, оцу стага ламаз деш мел ду, оцу ламазах хуьлуш йолуш йолу ял суна а хуьлуш ю-кх. ХӀунда аьлча аса и стага дикачу хӀуманна тӀенисвина дела, дикачу балхана тӀенисвина дела. Цуьнан ял юй, цуьнан хуьлуш йолу ял и вахьа йолуш яц, суна ял хуьлуш яра аьлла. Цунах тера ду, масалан, аса цхьана стагана вон болх Ӏамабо-кх, масалан, къаркъа мала Ӏамадо аса, я къаркъа марздо-кх аса стагана. Оцу стага и къаркъа молуш мел ду, оцу къаркъа маларх хуьлуш долу къа дуй, и санна долуш долу къа суна а ду-кх хуьлуш, хӀунда аьлча аса оцу стагана къаркъа марздина дела, аса оцу стагана къаркъана тӀенисвина дела. Цул тӀаьхьа, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайрате дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан элчано, Ӏалайхи салату вассалам, элира аьлла: «قال الله تبارك وتعالى», лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлла: «أنا أغنى الشركاء عن الشرك», со сайца накъост хиларе хьашто йолуш вац. Ай, шена накъост ца веза боху АллахӀ Дала. «من عمل عملا», мила валахь цхьа Ӏамал йинарг, «أشرك فيه معي غيري», тӀаккха ша йина йолчу Ӏамалгахь шен дуьхьа йоцуш, шеца накъост лаьцна Ӏамал йинарг мила валахь а, «تركته», аса иза а Ӏадитина, «وشركه», цуьнан ширк а Ӏадитина. رواه مسلم. ХӀокху хьадисехь лууш дерг хӀун ду аьлча, муьлхха цхьана стага цхьа Ӏамал яхь, АллахӀан дуьхьа йоцуш, муьлхха цхьа адам реза дан, я муьлхха кхин хӀума реза ян, АллахӀ реза вар доцуш, цо йина йолчу Ӏамала иза АллахӀ Дала Ӏамал къобал еш яц цуьнгара. Ӏамал къобал ца ярх сов, и иштта Ӏамал йича, оцу стагана къа а ду хуьлуш, тӀаккха АллахӀ Дала цуьнгара Ӏамал къобал еш яц. И ду кхузахь лууш дерг. Цул тӀаьхьа, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайрате дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан элчано, Ӏалайхи салату вассалам, элира аьлла: «من صلى علي واحدة», суна цхьа салават динарг мила валахь а, «صلى الله عليه عشرا», АллахӀ Дала оцу стагана 10 салават дулур ду. رواه مسلم. Кхузахь лууш дерг хӀун ду аьлча, АллахӀан элчанна, Ӏалайхи салату вассалам, цунах къинхетам бар дехнарг мила валахь цхьаъ. ТӀаккха АллахӀ Дала оцу стагах къинхетам бийр бу боху маьӀна ду. Цул тӀаьхьа, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайрате дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан элчано, Ӏалайхи салату вассалам, элира аьлла: «كل المسلم على المسلم حرام». ХӀора а бусулба стагана ша санна волуш бусулба стаг хьарам ву. И хӀун бохург ду аьлча, «دمه», оцу бусулба стеган цӀий а хьарам ду, «وماله», оцу бусулба стеган даьхни хьарам ду, وعرضه, оцу бусулба стеган сий хьарам ду. رواه مسلم. Цул тӀаьхьа, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Абу ХӀурайрате дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан Элчано, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: ما نقصت صدقة من المال, сагӀа даларо даьхнех хӀума ешош дац, وما زاد الله عبدا بعفو, муьлхха а цхьа АллахӀан лай нахана къинтӀера волуш волу, АллахӀ Дала иза соввоккхур ма вац, إلا عزة, сийлаллица бен. وما تواضع أحد لله, деккъа АллахӀан дуьхьа цхьа кӀеда-мерза волуш, цхьа тавадуӀ йолуш, цхьа эсала волуш стаг хир ма вац, إلا رفعه الله, АллахӀ Дала иза хьалайина бен, цуьнан сий лакхадаьккхина бен. رواه مسلم. ХӀокху хьадисехь лууш дерг хӀун ду аьлча, нахана къинтӀера волуш волу стаг вуй, иза АллахӀ Дала сийлахь вер ву боху. ШозлагӀниг, АллахӀ Дала цхьа кӀеда-мерза волу стаг вуй, наха царна кӀеда-мерза волуш цхьа вахьтаьӀна, цхьа эсала волу стаг вуй, иза АллахӀ Дала сийлахь вер ву боху. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.